Wobani. Wobani. Ŋuni. Ŋun chɛ ba karinti maa. Ŋuni chɛ karinti. A nɔbi maa nɔbi yin ka o chɛ ba kariti. So bi chɛ a kariti. Moto biɛɣu m-bala di chi kam maa. Moto biɛɣu la ka di chi kira. A bi nya di chi ka fiɛbi tiŋa. N yɛn da moto nima yi ku bɔhi nya bɛn kɔhiri moto viɛla. Eh! A bi wumdi bɛn yɛri alahiʒi yɛn ko alahiʒi yɛn ko yɛn ko maa komosili m-bala. Di nyɛ Dagbanli ti chɛ ma. Ŋun bi kɔhiri moto tɛri a ka a yi chaŋ ka di ti zari soli. A ku daa bahi shɛɣu ti paai la a paai. Ka yaɣa yɛn nyɛ o n-yaba. Abba, alahiʒi yɛn ko nyɛla bibili kam ni mi so. A yi yi Zogbeli ashibiti polo kanna Pikona palli maa ka n yɛra maa n-ti paai Lijin. A yi dee ku paai Lijin, nyin chɛla Lijin ʒɛla a nuzaa ka a lihi a nudirigu. Alahiʒi yɛn ko o store maa bela nimaani. Ka din dee nyɛla a mi yila daa polo kanna. N-ti paagi toli naa yiŋ sambani ni, ka a lihi a nuzaa a gari toli naa yiŋ sambani ni, yili shɛli be ka booni Koliba yili, o ʒi nimaani, a gbaai nimaani, ka a chaŋ o sani, nyin dee paagi ka a yɛli ni a bɔri alahiʒi yɛnko. O maŋmaŋ ni yɛn yina, o yɛn yina ti deeg a shɛm maa, a ni paɣi Naawuni. Binnyura beni din yɛn chɛ ka a mali suhudoo ka a min o diri fiila, ka o kɔhi li ka daa maa ku doya a fua, ka a yo. A gbaai nimaani ka di kɔŋko ka moto nim ŋɔ maa kɔŋko ka o kɔhira. A yi chaŋ nimaani yaa ti mali binshɛɣu ka bɛ booni li gbambila yɛlo yɛlo ka n yɛli maa ka shɛba booni li John Mahama Kambuu o kɔhiri li nimaani. A gbaai yaa moto kiya nima o kɔhiri li ni di mini di kpatuɣa balibu kam zaasa o mali li. A gbaai yaa to di zuɣu di niŋ yɛtɔɣ gbaliŋ kpuɣi moto ŋɔ maa ka n zaŋ a dolisi m bilahi kuli n-chaŋ ti wuhi a nimaani ka a pii moto ka paɣi Naawuni. Lihimi moto ŋɔ. Yuun pii m-bala ka m bari li. Alahachi m-bɔri a eh alahachi nyɔŋkɔ nyɔŋkɔ Ka o niŋdi bo? Ni o ku kɔhirila dee dunia zaa ŋuni n-kɔhiri moto viɛla. Oo alahachi yɛŋkɔ pa alahachi nyɔŋkɔ ŋuni m-bɔŋɔ alahachi yɛŋkɔ. Alahachi yɛŋkɔ yɛŋkɔ ŋuni m-bɔŋɔ ŋuni n-ʒiya maa. Alahachi, ti a bi fiɣisi zaɣ viɛlli ti ma. Bɛ kul pɔbipɔbila moto shɛli yaa, ka n tabili hal ka di wum ma, ka n ti bi je ni n zaŋ waya maa niŋ n noli ni ka bɛ tabigi nya nyaa dee buɣim beni, ka bɛ tabigi ka di kul ʒi ma ti lu tiŋa, ka di kana ti yi n-kpa daɣu ni hal ni n naba ni. Nambɔɣu yɛn yɛli a maa, a yi kana Alhaji Yanko sani nti da moto. Alhaji Yanko nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn chaɣ bee maa sɛviisi li viɛnyɛliŋga n-kpaŋsi li n-zaŋ ti a. So a ku kana maa, a yɛn nyɛla moto maŋli ti a. Ma ti yɛri a ma yi bi wumda, a ni ti chaɣ moto ŋɔ n-niŋ a yɛtɔɣ shɛli din niŋ a ŋɔ. Yi yɛn da moto, ŋɔ moto kɔhinim pa yaɣiya. A yɛn da moto nyin kam na, yɛn a bɔri Alhaji Yanko. A yi kana ti, n nyɛla mechanic, man nyɛla fitter. A yi kana yɛn waɣila moto maŋli ka a da. Ka moto maa yu man sani gba a lan da moto ka di mali problem a yɛn zaŋ ma na di zaya ni n taɣi ma ka n taɣi di mi n zaya ni n chaɣi bihi maa lihi ka n chaɣi bi lihi m mali li taɣi viɛnyɛliŋga a lan da moto n sani chirili kaman yɛn kanimi na ka n serviciri li tira oil free free chira ata di pa mani a ku tooi nyɛla la so n yɛriya mi yi ban be katiŋsi ban be luɣuli kam a yɛn da moto ka kana Tamale A kuli tum gba n-yɛli ni a bɔrila alahichi yɛŋkɔ n-wahi n shitɔɣu maa ni ka a kana ka n kɔhi moto maŋli zaŋ ti a. N nyɛla ninvuɣ so ŋun kɔhiri moto maŋa. N lahi kɔhi na DVLA nima license office ka di niŋ gbana jenu ka bɛ lahi niŋ license n-niŋ a namba ti a jenu. A kuli kpuɣi a yɛn kuli. Alahachi n puya ka paɣi moto maŋa ba yili shɛ alahachi yanko ku nyɛ shɛli a ku nyɛ shɛli n puya ka paɣi to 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 ami to. Di zuɣu ka Dagbamba yɛli ni ŋɔŋ suri yi kpe pukpari jinjam gbaya ni. Ka pa ni jinjam maa paɣibu dali, di bi yiri polo. N yi chɛla dimbɔŋɔ ŋɔ ni zuŋɔ biɛɣu ŋɔ ti neei ka di neei ŋɔ, dama n je ni n yɛli ŋma daŋ, n je ni n yɛli ŋma simli. A nya ŋɔ biɛɣu maa ni neei maa zaa bi nya ŋun naaya. Yino kam mi muɣisigu shɛli din mali ti ti tiŋ ŋɔ ni. Ɛɛ, Dagbaŋ kpaŋmaŋ mi n-nya ka yɛli ni m baɣa ka di kuri yɛla. Aba. Dinzuɣu ka man boli ma n yuli Zugaba, a mi bɔri a ka a boli ma Zawurigu, a ti a lam. Nimbiɛɣu niŋ la suhusaɣiŋgu biɛɣu yi ti neeri a maa pumpɔni ŋuna o suhupiɛlli saha baya. Ka daa ti naa ni be do shɛli ŋɔ maa, di bi tɛhiriya ka yi yina ti laɣim ʒiya m-bahi lari. Kɔɣili chɛ saa ka lab tiŋa. Zamzam ka di ʒɛmi ni ti gbaŋ lan ŋɔ maa n-tuɣi ni n-tuni o tuɣi vuɣu maa ŋɔ maa. Kpali, lihimiya ka ti nya zaŋ chaŋ kuli ŋɔ maa ti yɛn di m-mali ka di nyɛ paɣ puhi o. Baaya ni ni bi bo doo ni o yɛn gbaai ma mi ti do. Bɛ ni ʒi guli shɛŋa maa ni m-bala. Ka n yɛn bɔhi a nya guli maa m-bɔŋɔ maa. Maa yɛda beni. Yɛda beni. A ni yɛli ni yiŋɔ mani yɛn ʒiri li maa, ka n di yɛn bɔhi nya ni a mi ni tooi li bee? Deemi zuŋɔ n-deei biɛɣuni n-deei dabisa din be tooni kanna, dama a bɔr a di paag a, a je di paag a. Nyama, maa ba yɛliya ni a bi bo doo na, o ni yahi o bihi ni bee o? To din dee nyɛ gbaŋ la ŋɔ zuɣu, a ba yi ni yahi o ni yahi a mi. O mi ni zaɣisi ma, o ni zaɣisi ma mi, ka chɛ a ku kuli gbaŋ la naa. Di chɛ ka a su ŋoora, di paagami. Ni yɛla muɣi noya ku tooi yɛli. Ti mi ku tooi yɛli li nyee ni pahila noli maa ni ka ti ku ni yɛli. N yɛn ka a ti paaya ka yi di yiɣisi n-sɔŋ ma n-kul lihi n-di nya paɣa ti n yidana maa, bɛ naan ku zaŋ nam maa ti o. Ni tooi zaŋ a ko n-di nam ŋɔ. A nya yɛtɔɣ shɛli din beni, go shɛli din saai maa, din simdi. N yab Asuro, nyin ka n daa siɣi, ka bɛ yɛli ma ni nimmohi yi ti paai ma, n yi bol a yuli, n suhu yubu maa ni niŋ. Zuŋɔ dabisili ŋɔ ka n suhir a ni a yiɣisi deei kom ŋɔ n-nyu ka n nini maa gbum ka shɛɣu. A ni chaŋ ti paai wula maa, ti yɛr o binshɛɣu din paai ti, o zaɣ kpe gbaŋ la zaa. Di pa nyini ka ti nya so ka o ʒini gbana ŋɔ zuɣu, ya ŋɔ, ya ŋɔ tɔbimi ŋme di zuɣu. Di pala a bola paɣa so ŋun bɔra, ka chaŋ ti kpuɣi paɣa na ni yaa m ba wulana, o ku niŋ dawɔma a yiŋa. Bɛ yɛla ni nyɔɣu din yɛlim ni deei bɔbiga. Yɛlli ŋɔ gbubbu ku nyaŋ naa, yɛlli ŋɔ gbubbu ku nyaŋ man tindana. Jɛma! N yab daa pun yɛli yɛlli ŋɔ ni yɛla yi ti muɣi noli ka ku tooi yɛli, ka bi kpa binshɛɣu din yɛn chɛ yɛlibu, talahi n-nyɛ li ni nti yɛli. N yab daa lan yɛli ni mɔɣu ni biŋkɔb kpɛma yi ti kpe tab ni, tihi ni mɔri n-di wahala. Yɛtɔɣa ŋɔ daa niŋla buɣim goli daba awɔi dali, ka di chɛ ka yili muna n-zani dabba, ka chɛ ka paɣiba ka bɛ leei bakoya, ka chɛ ka bihi leei kpibisi, ka fitiina yiɣisi hal ni zuŋɔ ka di kɔŋ maabu. Buɣim tɔbu dali! Buɣim tɔbu dali! Kai! Zomiya! Karatu mini chɔɣisibu, ti dimnim maa ni paai shɛli m-bala, ka so yɛn yɛla. Tima booni Akwaaba. Chɔɣisiru, Tobiɛlli. Ka a yɛm yɛli ni o bɔhi taali. Chɔɣisiru, Ka a maa bɔhi ba, ka a yi kpɛra ŋɔ maa yɛra ka o ku a yɛli yaha. Tobiɛlli. Buɣim tɔbu dali, buɣim tɔbu dali. Banza gbuna. Tɔɣu a yi kpɛrila maa woi bɔra ŋun be ka bo o ku tooi nyaŋa mani n-yɛli. Bɛ zagbuna. Kuɣulu maa ti nya filimbu waɣa maa. Bɔn tɔbu dali. Tɔshiro. Bɔn tɔbu dali. Bɛ tɔbu chani tooni ka labiri nyaaŋa. Tamale, tamale. This be freestyle. Give me, give me, give me, give me the mic. Nami mama mambangsua sukulang mama. Haiwa. Haiwa! Haiwa! Nyama, wula ka yɛn niŋ shɛm maa? Eh? Piɛri piɛri. Afa baa yɛtɔɣa bɔɣa yi niŋ shɛm maa? Eh? Ka n do kpɛŋ ŋɔ n ʒi n guliya ka yi nyaaŋa n chaŋ bɛ o bi niŋdi lala. To munafiki biɛhigu ka yi be ŋɔ maa. Napuro. Din ŋɔ maa ŋun ŋuni yaa a ni di guhi ti jɛma to a gba di paari amaa a ku mi ni ti chaŋ maa a gba di paari ti mi na. Ka lala to yi di yɛri mam yaa biɛɣu ŋɔ ti sa gbaali maa to yi di yi sa yɛri mam yaa biɛɣu ŋɔ yi ne a bɔhi yin chɛma ɛhɛ amaa yi bi chɛ ka n ʒin guli ya ka yi ti chaŋ ti gbubi gbubi garita gaafara ŋaaba bɛ ku kula shuli pam. Bumbo. A yi kpɛrila a nimba di zuɣu di bi tu ni a di yiɣisi a suhu yaɣi. Yi gbarila n-niŋ lala. A yi mini o pun kpɛri sunanim ni di zuɣu. A taabo maa man bi nya di soli. Paɣ suɣilo. A taabo maa man bi nya di soli. Afa baa ti chama. Di zuɣu paɣ suɣilo. Ayo, yi shiri ku niŋ niŋsim shɛli yi ni niŋ ŋɔ maa, di viɛla. A mini nir yi shiri ku gbaagi alikauli ni taba, ka biɛɣu ŋɔ neei ka man ʒi n-guli ba, ka bɛ yiɣisi n-yi n nyaaŋa chaŋ. Yɛtɔɣa boli ba. A mi a simnim ba, a mini ban pun doli niŋdi binshɛɣukam, di zuɣu paɣimi suɣilo, a wumya bɔ? N wumya ŋahibu, n wumya. Di nyɛ binshɛɣukam, di dee ni nya ba, a wumya bɔ? Ŋɔ a zaŋ munaafichitali m-bala maa. Wula ka m mini ya zaaha n-tɔɣisi ni ti chaŋ suuna yili, ka n do kpe ŋ-ŋɔ guliya ka yi n nyaaŋa n-chaŋ? To di pa taali. Ɛɛ, di ŋmaniya. Ɛhɛ, di ŋmaniya. Ma. Ma. A na bi chaŋ? Yɛn chaŋ. Afa baaba mini piɛb ʒiɛri bi chaŋ ti kpuɣi ŋahiba pa bɛ maŋ zuɣu. Bɛ zaa bi gari kpe, bɛ zaa gbubila teekaawee nim gari kpe ŋɔ, bɛ gari kpe ŋɔ. M ba, ka bɔɣu nyin ʒiya niŋda? Ai, ka yi si chaŋ ti bo teekaawee maa na ka ti ŋub, ka a bi nya li zuŋɔ wula ka ti yɛn gbaai? Chama! M ba, a. Yɛ ka o mɔrimɔri m-baɣiya la. Chama! Nyama, labimina. Dama bi chaŋ a zaŋ rɔba maa zaŋ rɔba maa kpɛ ti so. Maa zaŋ niŋ n zaŋ niŋ buɣim ni bee? A zaŋ li niŋ buɣim ni, a doo ŋɔ da nyin ka n yɛn zaŋ chaŋ. Chaŋ kpɛ ti sɔŋ. A ni labila a ni baŋ a mali kobo dari rɔba. Ui! Bɛ bo ya ni a mini nir ni tooi kul laɣim n-niŋdi yɛlli kam, ka di ma shee ka bɛ yi a nyaaŋa. Ti ni di yi suuna maa ni kunna, ka yɛtɔɣ shɛli niŋ yi mini napɔro sunsuuni maa, Ti niŋ bi niŋ ma nyaɣisim ka n yɛn chɛ ka n dolisi na ti bɔhim. Bulee tahili, n ya yɛn yi kana a sani ka a naan chaŋ ti bɔhi Afa Baaba. Di nyɛla shintɔna n-kpe sunsuuni yaa, ŋun ni nyɛ Afa ŋɔ n-tooi zaŋ ya ʒili mali ya. Ti din ku tahi ma maa na. Machira, to a mi ni kana n sani ti bɔhim ŋɔ maa, di so ni a di yɛn chaŋ Afa Baaba sani. Afa Baaba nyee n-di leei yomi. Ee, napuro bi tu ni nir mi o. O tu n-yɛn kali napuro o tumtumsa. Ma nyin ŋahiŋa ba, amaa a bi mi o tuma. Ni yɛn kala napuro tumtumsa, a ni niŋ napuro tirigu. Nyama, amiliya yili o dihiri ti afi. Ti chaŋ suuna yili ka o dihiri ti la afi maa. Ku yili n-dii niŋ a yaa yoo. Nyama, ti chaŋ kaya ni sokam labi biɛlabiɛla ka ti chaŋ ti puhi yɛlli maa naa napuro ni ŋun ka. Ti mi yi paai nimaani, a ti chana napuro kpuli niŋla loba baaji shɛli din nyɛ kpalim pishini anu la, zaɣ kara maa, bɛn kpuli li mi dihi ŋar o jinjam surigu ka yi paai. Bɛn dee ku zaŋ bindira maa na ti suui zali, bɛ na bi tariya gba, napuro yɛn yaɣisimi n-yihi loba maa n-gbaɣira n-chaŋ ti kahikahi niŋ, ka ti ni yi tɛhila ti mini o din ka o piiri niŋdi maa, ti ni yi bi lan piira. Yi mi yi ti paai yiŋ ka sokam yɛn piig o din kul o yiŋa, napuro yɛn ni ya ni ŋun din ka ŋun pii maa. Din dii yoli n-gam tim nyɛla m ba Dokurigbihi dapali Fataa kum daa doo ŋɔ dali, o ni daa kpi ka bɛ yɛn suhi adua ŋɔ ka ti chaŋ. Adua dali maa zaa sokam daa na nini ni daa na malila nintam, wayo wayo ka bɛ ti zaŋ bɛ take away maa na ka ti yɛn ya din moo din lahi mali nambɔɣu yaɣa ni nira yɛn di bindirigu ku yino bindirigu ka napuro ŋun diri ka nyuri o lan yaɣi n-lan kpuɣi yihi loba ŋɔ o surigi ni. Ŋuni n-vari take away, ŋuni n-vari maha. Kuyili. Kuyili. Ŋuni n-vari take away, ŋuni n-vari maha. Ka ti yɛn yɛri ŋuna, o din ku niŋ ka o pii maa, ti ni ku lan pii. Ka ti ti paai na napuro yiŋ sambani ka napuro yɛn ni ya ni so bi shihiri maha ni so mi bi shihiri takeaway ŋɔ ni ŋun din ka o di pii maa. Ni ma ti bɔri li mi ka bi pii ka yuuni o ka o piiri maa. Ka ti mi yɛn ya ti lan chani la suuna bee amiliya bee kuyili ti ku bol o. To chɛɣu n-yɛla, a ni tɛhi ni a ŋahima maani bara? Napuro, a ni tɛhi ni o maani bara? To napuro zaŋ o dapali Rafik m-pa o maŋ zuɣu biɛɣu neei ka Rafik be tooni vɔri o so ka bɛ maani bara yɛli. Zuma tuma la Naawuni. Ka a ni daŋ be bɔri la, bɔni ka a zaŋdi a maya kile maa, a daa naan tabili a maŋ n-saɣim o gba pahi. Yoo. Afa baaba ŋun nyɛ nyɔno ka zu. Naporo, sɔhi maa ti ni sa yi suuna maa ni kunna. Yɛtɔɣ shɛli din sa niŋ a mini piɛb ʒiɛrinim sunsuuni maa, dini m-muɣisi ma pam, ka n lahi yiɣisi ka a ti paai dɔɣiri kpɛm ŋɔ maa. Bɔ lee chɛ ka a mali a yikpɛrilaannima? Yi yɛn chaŋ suuna ni, yi yi chaŋ suuna ni, di yɛn ni labimi biɛlabiɛla ka yi ti suuna la maa, a bee n-labi ka tom da loba baaji sabila karakara maa din nyɛ bahigu dini maa, kpalaŋ pishinanu dini maa, dini ka a yɛn daŋ su a suhu n chaŋ suuna ŋɔ ni. Bɛ yi ti zaŋ bindira maa yina ka a deei bindira maa pali loba baaji maa, a tab ŋɔ ban yɛn mini la yi zaa dini ka a deei maa yi ti paana yiŋa ka a yɛn ni bɛ nuu ka di ni. Suuna, lala ka a niŋda. Amiliya, lala ka a niŋda. A taadee m ba dɔkuri gbuna, o dapali daa ti kpi nambo kum. A dua dali ka yɛn kuli lan ʒi loba gbilli maa n-chaŋ ti deei ti ka wampii maha pali Zuma Duuma Naawuni. Lala biɛhigu maa n-shiri kuli be lala biɛhigu ŋɔ maa. Di tuya, to dini m-muɣisi ma ka n kana ti paai dɔɣiri kpɛm yɛl o yɛtɔɣ shɛli din be a ni. Piɛb ʒiɛri n-yɛli li ŋɔ bee o? Ka piɛb ʒiɛri ko ni chaŋ piɛb ʒiɛri sani ka o yɛli ma yɛtɔɣ shɛli ni chaŋ Afa Baaba sani, lala yɛtɔɣili ŋɔ ka o zaŋ sɔŋ ma. Shɛli m-bi woligi bɛ dee bɛ yɛtɔɣa maa puuni ni din ku tuɣila a mini ba m-bala ka bɛ lan bɔri ni bɛ chani eei bɛ laɣiŋgu shɛli ni ka a be bɛ ni. Ayi m biɛli, di zaa maa jɛlinsi m-bala. Jɛlinsi n-nyɛ li. Jɛlinsi? Ɛhɛn, ɛɛ, yin buɣisi ni ɛɛ ti ni chaŋ luɣili kam m-bi tɔhiri ma. Ban ni yiɣisi n suhu ti paai shɛm gba shɛm, naa kɔŋko n-naɣ mi li. Ɛɛ, m mini ya n-chani su, ɛɛ, suuna yili ni amiliya yili, yɛlli kam m mini ya n-niŋda. Man sa malila ʒili n-ʒi n-guli ba. N-ʒi n-guli ba ni bɛ kana ka ti chaŋ, ka bɛ ti yi n nyaaŋa n-chaŋ suuna maa ni nti bo nirilim ka bɛ yi n zuɣu na. Din sa tuɣili ti m-bala maa. Ɛhɛn, bɛ ni ti kaani yɛtɔɣ shɛŋa ŋɔ maa, ka daa ti zaɣ yino kam n-ŋahi ba m-bɔri ni a yɛli yɛlimaŋli, ka daa nyin na ʒi n-chaŋ suuna yili maa, ɛɛ, bee a mili ka bɛ ti ti a teekaawee ka a ku yɛli ba, Chɛliya! Ti zaa dɛhiri li mi. Ɛhɛn, amaa bɛ ni buɣisi ni n-zaŋ roba baaji chaŋ nti dɛhiri biŋkɔbiti ni, di ŋuna jɛlinsi n-nyɛ li. Ɛhɛn, ti yi chaŋ a ɛɛ suuna yili bee a mili ɛɛ ni viɛli gari ba maa, di ni chɛ ka bɛ niŋdi shɛm maa. Oo, a ni viɛli gari ba maa zuɣu bee o? Ka bara la mi? Wai! M biɛli! Ni ka maani bara? Ka maani bara. Ah! Bia ka maani bara. A mi ni yi ŋɔ yɛltɔɣali bi sɔɣira. A bi maani bara. M biɛli! Ka a ku ʒiya ŋɔ ka maani bara. Ai! A bi maana. To, Naporo, man ni mali shɛli ni n-ti a, a maani bee a bi maana, a dini m-bala. Dama ti ba yili di ka ti daŋ maa ni, barimaŋa ka ti daŋ maa ni, ti ba yili zaa furi a ni niŋdi binshɛɣu ŋɔ maa, di ka ti daŋ maa ni. A chɛ. Ai, hali ma yili gba di ku kani hali biɛla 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 biɛla. Ti ni ʒini mi li. Di zuɣu yaa, a maani bee a bi maana, nyin dini m-bala. M mali yɛtɔɣ shɛli ti na m-bala. Ŋun gba ni ku chaŋ ti kpi shɛli m-bala maa. Ɛɛ, m biɛli, a nya, a nya ni yiɣisi yiri ŋɔ maa, a ni wum m mini ba bɛ yino kam, a ni wum ti damli. Ɛɛ, a ni wum ti damli. Polo. Yɛtɔɣa ŋɔ mi a wum ti damli nyɛ dini? Din yɛn mali ya maa ka yɛn zaŋla shintɔni kpɛri ti la. She be your family, family, family. Akada banabi koko. Family. She be your family, family. Naawuni zuɣu ni nya maa gba dee di niŋ ma nyaɣisim pam. Bɔrila nachimba ni bɛ kɔri sambani dɔro. Mɔri maa ŋmanila di dee di gindimi. Di yi ti niŋ ŋɔ maa duusi ka bɔri dee Di tuhiya, di tuhiya. Ai di ŋɔ alahaji ni nyɛ nachimba maa. Eh, ni nyaba ka bɛ kana ti koli. Eh, ni nyaba. Eh, a ba alahaji. Eh, a ba alahaji. Eh, alahaji. Wui, alahaji di viɛla. Eh, to. Eh, ni nyɛ nachimba maa ka bɛ kana ti deei. Eh, oi alahaji. Na alahaji. To di pa taala. Eh, di pa taala. Ami, ami, ami. Ami. Ya Allah. To, aba, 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 aba. dee ti ni deegi o laɣ shɛli maa. Nyama di yaɣiri n zuɣu ya. M ba n labi ŋuni ŋɔ. To gbaai yihi mɔgbulli ŋɔ maa. M ba ti yihimi bee n gbaai yihi? Ti zaa ku gbaya n kpani ma. To niŋ ka n niŋ pali. Di di nyɛ so moo di yɛn bola laɣ shɛli ka ti zaŋ da bindirigu. To o mi yɛn ʒimi ni shee ti ku deei. M ba ma mi labi ni n zaŋla bindirigu na. Bindirigu. Ai! Hello? Eh, to n kuli kanna pumpɔŋɔ yaa n kanna pumpɔŋɔ. Eh, n kanna. Salamu alaikum. Wa. Wa alhaji. Wa. Aya, ali ali. Amar habi. Ndu kwende hiyimma na kuma bɛ wala gafara. Eh, ma lafiya bɛ. Eh, alafi. To. Ye de mo eh warma. Ba tin tin na. Naawuni zuɣu o ŋun miɣisim pam. O ŋun miɣisim pam. Eh, insha Allah. Eh. Alƙawli ma ka yi di yan karatu di. Oh, ai din ka Rafiku ku de ni nyini tim o na din ka ku zaŋ ti o ka o chani ŋɔ. O kpalim ku limsiri ŋɔ. Rafi. A dapali eh ŋun ka n bo liɣiri maa ka n bo n ti o maa. Kula n dapali Rafi. Ŋuni n ku limsiri ka n nyɛ call ka receiver ka gba de. Eh, Rafi! To. N biɛli a nyɛ ni kana ti kpahi n yi saa ʒili yiɣisiri shɛli ŋɔ maa Rafik Rafik po ti ni shee ka o tima yɛlli nyɛ mi n ka bukaata hali gari a sunsuuni maa sunsuuni maa ni a bia taba maa zaa a nyɛ ka n zuŋɔ n zaŋ Rafik ka ti chaŋ ti tum tuma Ka n zaŋ o yi n nyaaŋa chaŋ nti deei liɣiri maa. Nyama, n zaŋ a mi chaŋ ti kpɛhi loori tuma ni, ka bia ŋun diri ka nyuri ŋɔ ka o zaɣisi. Ka n zaŋ o chaŋ ti kpɛhi moto fita, ka o zaɣisi. Ka o ti ku yiɣisi zaŋ chinchina achi ni kaapinta ka o bɔra. Kaapinta maa yi masa ni kum daadaka ka o kpahi, ka bia ŋun diri ka nyuri ŋɔ po ti yɛli ni kum daadaka ŋɔ mi o ni kpahi li maa, o ku lan yi tuma ni. Kum daadaka ka n zaŋ o zaŋ li n-zo tuma ŋɔ ni ka kpalim ʒiya. Ka n zaŋ o zaŋ o chaŋ ti tum tuma ka o yi nyaaŋa chaŋ ti deei nti deei liɣiri maa na. Ŋuni m-mi o ni zaŋ liɣiri maa n-zaŋ niŋ yɛtɔɣ shɛli. M bia, a bi lihiri Rafik sɔŋdi ma, a ti ku yɛn yila biɛɣu ka bɛ zaŋ kuli na ti gbubi la. Rafik tuma m-bala. Bɛ ku zaŋ a kuli na ti gbubi li maa. Yɛlimaŋli, a ni yɛli ma yɛtɔɣ shɛli maa, dabiɛm gbaai ma pam. Ni n chaŋ yɛli ya dabiɛm gbaai ma pam. Zuŋɔ bihi maa, ban bi mi ti ni ʒiri ba kuni luɣ shɛli maa. Dinzuɣu bia din mi ti ni ʒini ba kuri luɣ shɛli maa, bia kam ka a di zaŋ o zali zaligu shee, ŋuna n-dol li. To amaa bɛn bi mi maa, shee ti niŋla wula? Shee ti pa suɣilo n-leei tabaya. Bia malila o ni yɛn paai saha shɛli ka o haŋkali ka di woligi, ka lala tuun yueiyuei shɛli o ni niŋdi ŋɔ maa ka di chɛ. Di zuɣu man dini kuli nyɛla a pahi n suɣilo, pahi n suɣilo ka ti yuli daba ayi ha nya biɛhigu maa din taɣi. Pahi n suɣilo, pahi n suɣilo. Man ni ku bo saɣisimo sɔŋ ma. N-to. Saɣisimo n-sɔŋ ma. N wumya. A ni kuli yɛli ŋɔ ni. Dama nir dɔɣirila bia ni bia maa yaha. Lala n-nyɛ li. Ɛhɛn, a bi dɔɣirila bia ni bia maa chɛ ka nyɛ lan yɛli hali ti yɛli ni boli ba. Yɛli ka a bela ya ni nir dɔɣirila bia ni o yul o ka o nina bili, ka bia ŋɔ mi ti yul a ka a nina vuɣi. Tɔ di zuɣu n ni bol o. To Rafik ŋun na ku bɔri ni n ku ʒiya ŋ-ŋɔ maa ka n nina vuɣi ka o lihira. Rafik o tuma ni nyɛ shɛli bala. Nyin di lee tu ni a chaŋ ti bo na ti ti ma ka n di, ka man lan zaŋ a chaŋ ni ti ti bo n-di, ka n zaŋ o ʒi n nyaaŋa n-chaŋ nti deei liɣiri maa. Bo ka a deei liɣiri maa ti niŋ? Liɣiri maa di ka niŋgbuna ni. Nir kul nya a ŋɔ m-baŋ ni liɣiri maa ka niŋgbuna ni. O ni zo pahi suhu ni bol o. M biɛla mi di a ka kɔbishii ni pihinu ti ma ka n di chaŋ ha ti lihi dundɔŋ ni. To waya ba. To Naawuni biɛni. To a ni di ni labi yiŋ polo. Wuhi yiŋ nima. Naa. Rafik bia. Bɔɣu ku niŋ bia ŋɔ ka n ʒi o chaŋ ka n chaŋ ti ko kabakaba ka bia ŋɔ ʒi nyaangi chaŋ ti deei koli maa liɣiri n zaŋ chaŋ ti n ti di. A nya yi bi ku yi bi ku o yi bi ku Rafik bɛ ti kaandi bidibisi ban yihimi nuu. Nantaŋ ŋɔ ŋuni ka n yɛn zaŋ li m-piligi ŋme n-ku? Agbaagba, agbaagba, a kpaŋ a maŋa, a ko mali di yooi ya ŋɔ, a ko mali di yooi ya ŋɔ. Ka a ti yina m mini Rafiki ka chaŋ ti ku ka o yi nyaaŋa chaŋ ti deei a ni kuli tɔɣisiri li maa vi bi mala. O zaŋ liɣiri maa ti a ka a niŋ li dini? Din ka a yɛn niŋ. Wuhi ma a yɛn deei liɣiri maa niŋ binshɛɣu. Ka o ni zaŋ liɣiri maa chani maa, o yɛn zaŋmi ku bukaata shɛli maa, ma bi yaai n-fa a na ka ti di. Bee yɛtɔɣa bɔɣigu n-tɔɣisiri shɛli. N ŋɔya chɛli a ni kana ti fo n-ʒiya ŋɔ maa, n ni bi bahi mɔni maa, a ni a duɣiya. Ka mɔni maa ka m bi bahi ka a fo n-ʒiya maa. Toon kom mi ka gbi. Toon kom mi ka gbi. Wai! A bu ma! A bu ma! Ni yi ku yɛn yɛli Rafik yɛtɔɣa ka a pahir o zuɣu maa, o ni niŋdi shɛm ŋɔ maa, di tu ni o tumdi ma lala tuma. Ka n yɛn yɛli ka a yi ni sokam bia be, ka sokam bia yi be lala, ka daa n chɛl o ka o be lala biɛhigu maa. N chɛl o din ka a niŋd o din ni. A yi chɛli ma ni a mali yɛtɔɣ wɔɣila pam, a ku ku mali dundɔŋ maa. A ni kul yina nti ku nya yeyeyeye n-kɔhir o tiri niriba ni niriba ti o bee ka lala ni wula? Ni wula? Aya, bia maa n zilisi o. Ai, ka zilisi mi o? Ee a! Kaman lee zaŋ bia ŋɔ chaŋ ti ku o ka ŋun chaŋ ti deei liɣiri maa, man di tu ni o zo na, o zo nambɔɣu. Nyama, a yɛli ni ka a zaŋ bia maa chaŋ ti ku o ka o deei liɣiri maa, di biɛri ma pam. M bi yɛli ni a chɛli lala yɛtɔɣa maa yɛli. N je viri, n je viri, chili o nyam ka o di o maŋa, o je yɛtɔɣa. N-wa, o yɛn benimi ka di o maŋa. Yi bi nya o nantaŋ ŋɔ, nyin bɔhim, Hey Rafik! Hey Rafik! Ba samban polo n ku na yili dini. Ba man yiŋ m-bɔŋɔ. Liɣiri maa bɛ a? M ba laɣ dini. Ti ni chaŋ ti ko ka a deei laɣ a yi nyaaŋa chaŋ ti deei laɣ shɛli maa, di be a ni. Liɣiri maa kani. M ba ka bɔɣa niŋ maa. A bi zaŋ liɣiri maa na, nyini n-ku tooi kpe ya piɛliga la. M ba. Liɣiri maa be a? Nula. Wula. Ba ma mi n ba maa. Aba. Bɔ aba no. O zaŋ malifa kari doli ma ni o ku ma. M mi bi mi ni niŋ o binshɛɣu. Rafik. Di ku tooi niŋ lala. Naawuni zuɣu ka n yɛli maa, m ba pira. Chɛvuri, chɛvuri ka yiɣisi zaŋ a labisi. M ba kpɛma, man ku lan kuli ti yiŋa. N ku lan kuli ti yiŋa. N yi labi yiŋa, o ni ku ma. Ka be ya? Yili ŋɔ. Man ku kulimina maa. Ya a nya duu yili ŋɔ ka ka duu bela ka yɛn ta? Eh? M paɣaba maa ka n yɛn yihi ka zaŋ duu ta bee mani n yɛn yi n duu ka zaŋ duu ta? Eh, Rafik? Ma mi ku lan tooi kuli ti yiŋ maa ni. Man lan je ti yiŋ maa ni shee yili ŋɔ. Ya n kuli. Bɛ tuma a ni zaŋ ma labisi, a kpali bɛ n limsi ka o ŋme o ŋme n-ku ma. Di zuɣu man ku lan tooi be ti yiŋa. Ɛɛ, n yi zaŋ a kulisi, din kam beni ni wum. A yi bɔra, a ni kuli, a yi lahi je, a ni kuli. Dama nyini tima, m bɔri a na kpe ti zaŋ a ʒili saɣisigu kam daa saɣisa. Nyama, biɛri chɛla m-be maa, man ku mi ni ŋ-ŋɔ nti yɛn paag a. Domin m bolila a ba na ka o yɛli ma o ni zaŋ a niŋ tuma ni shɛm, ka a zaɣisi dinnim zaa. Ka o ti bɔhi a, To yɛlim ma, a suhu ni ku bɔri tuun shɛli? M lahi yɛn fɔɔsi zaŋ a niŋ tuma ni, a suhu ni gbaai tuun shɛli yɛlim ma, ka a ni kapinta tuma ka a suhu gbaai. Yo! Ka o zaŋ ti niŋ kapinta tuma maa ni. Ka bɛ lahi chani tuma maa ni ka o bɔhi a ka a ni Amasaba daa malila kum daadaka ka nyɛ nyɛli ka zo ka bɛ lahi yiri tuma maa ni. Ba dɔŋ ŋɔ mi tɛha biɛri ka o mali maa. Nyin ko n-ʒiya ka bɔri a tab kpibu di gbunni. Man mi je ni n kpi pumpɔŋɔ, dini n-chɛ ka man daa chɛ tuma maa. Tɔ! M bɔri ni n yɛl a, a biɛri shɛli a ni be maa, taɣili li. A yi bɔri a ni kulisa, a yi je ni kulisa, dɔŋ a ku tooi beni yili ŋɔ. N ka duu yili ŋɔ ka a ni kpe. Din mali yɛtɔɣ shɛli ni n yɛli m-bala. M ba Juma, di nyɛ ti yɛn maa ni ŋuna man ku kuli. Ka be ya? Yili ŋɔ. Ya ka zaŋ kuɣusi la kpe yili yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli ŋɔ maa? M ba Juma, man ku tooi be ti yɛn maa, di nyɛla man ni kpaŋ kpabu. Baba, chama, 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 zaŋ ma n-da yɔɣu. Ah! Amaa Rafik ŋɔ yaa, man lee yi ka chani duu ti a bee a ma ni man yɛn yi ka chɛ bi duu ti a ka a beni? Eh? Hey! Man mi ninvuɣ yoli ka m bɔŋɔ, ti ku tooi kpe ti yili ŋɔ. Di zuɣu ka n daŋ yɛl a, n ka duu, a mi duu ka n yili ŋɔ. Amaa Rafik yaa, ka biɛhigu ŋɔ ti tib o ka a kul zaŋ li beni duŋtɔŋ ŋɔ ni. Dunia yɛla to a bi mi ya niŋ shɛm ka kpe taali ni Gonga n zɔri ninsal kpe nyara alizin Dunia yɛla nyo a bi mi ya niŋ shɛm ka kpe yɛn ka kpe yɛn ka kpe taali puuni. Yes. Ŋɔ Mani. Kpɛmna. Auntie bro. Na. Bro, alaafee ka kpahi ka kpɛna ŋɔ. M ba n-tim ma laɣiri deei. Mr. Sani, wula? Moya ni Adam nima. A yiɣisi zani a duu nyɛli. Ai! Nyam jɛrigu jɛrigu. O zabiri ni nyɛ shɛli. Shijibila. Bro, alaafee ka n kpɛna ŋɔ. N wumda. M ba n-tim ma laɣiri deebu ka n chaŋ ti deei laɣiri maa ka kanna ashee m bi suui viɛnyɛliŋga ka di lu ka n kɔŋ yiŋ paabu ka yi chaŋ n doli na ti kpahi ka lee explain ti a nya a ni sɔŋ ma n-na 200,000 nyɛli 20 cedi. Kpaai bahi ka paɣi ŋmani maa tuma na niŋ yomyom. Nyama, labina m bi yi teei yɛnnim maa ka a lan chaŋ. Chama. M paɣili bɛ o? Ɛɛ, paɣi n-lan. Kpaai bindira ŋɔ shinkaafa maa bahi ka paɣi ŋmani maa zaŋ na. Tɔ. A kana. Zan tam kpe. Bɛ maa zaŋ a nuu labisi maa binshɛɣu. N tiɛha bi nyɛ wumsi. Cham, cham. Yaa yibu. Labina. Kpuɣim take away waɣa. A ni yira kpɛŋɔ daaziini ka a lan niŋ saɣiri bini beni. Lala ka bɛ ku kpahiri ka deeri ka chim shee jɛbila. N daa di tima ka a zaɣisi ka ka ti kana ti kpahiri ma ni a deegi. A ni gari deegi faliŋ fu. Chim nimaani. Dunia biɛhigu kpanila paangbaya nyɛ ŋun bi baŋ li gbaabu ka di yiɣi daba ka biɛhigu ŋmani paɣa ŋun ʒi n-ta kaba manim bi viɛli ka lee mali m buni din ŋuna boli m ma bundaan biɛɣu paɣasari viɛla ni shee kaman buli dunia biɛhigu shee a mali buni ŋmana ban saɣa n yiɣiri doli taba n daa chanila tiŋa n mini chinto ni da moto naa ŋuna mini laari loori kana ka oxygen kana Kinshasa ni shee kuli dala jet ka m mini o biɛhigu ka di naan niŋ tight dunia ni yɔhimma ka nyu buɣili ka piɛɣu bi neei ka bi lahi tura dabili baza duli ka chandi ba gba mi ka labiga yaaro wan n yɛri dan tiligi ma. Ka di lahi mali binshɛŋa a ni yɛn niŋ. Ka di bi niŋdi ni zuɣubiɛɣu bee di bi niŋdi kaman nyin piɛla. So a mi ni doli ma ti paai shɛm maa, m pa baŋya ni yɛlimaŋli ka a zaŋ doli ma maa. Ka chɛ from the beginning maa n daa bi kpuɣi a serious. But this time around, m bɔri ni a baŋ ni kaman I'm ready to help. Ni yɛn niŋ kam, kaman ni yɛn niŋ kam ka a gba zaa ku lɛbi, a gba lɛbigi ni be shɛm maa bee ka a gari ni be shɛm maa kaman m mini a dola. Kaman ni mali ŋɔ maa ka a gba yi mali ka ti dola a mi ni leei baŋsim. So, and this time maa m mi ni a na ka naɣila di ni tooi niŋ shɛm. So, Naawuni gaafara man ni sɔŋ ni sɔŋ a man laɣa dibu kam din be di ni maa ni sɔŋ ka di ku di ku niŋdi binshɛɣu kam. Naawuni gaafara ka a gba ni a ni neesim ka chɛ a nyɛla ninvuɣ suŋ a ni tabi ma ka kama din saha hali m mali maa biɛhigu maa naan ʒiɛli garila. So di zuɣu ku chɛ ka a suhu ʒiya from now going maa ti ni chɛ yɛltɔɣa so a ni nya a ni neesim ni suhupiɛlli lahabali kam ka n-ti a. Akibra, n nab zuɣu, to zuŋɔ ka gba zaa ha ka n nyɛ suhupiɛlli. Di ŋɔ zuɣu ka chɛ maa mi ni game maa ŋuna n suhu biɛla. Maa pa yɛlima shɛm dama ŋuna pa dihi tabili kaman a suhuri maŋmaŋ ka a kuli yɛli di zuɣu ka di ka shɛli n gba zaa kuli ni mo n-yaai tabili. Ka binshɛɣu kam din be di ni mi ŋɔ ni sacrifice ka ti niŋ di zuɣu ku chaŋ n suhu ʒiya. So ti ti chaŋ ti chaŋ baɣali ma ka ti chaŋ ti da binyɛra maa na. Bari yi paabu na. Man daa pun yɛla binshɛɣu kam din chana. To di zuɣu bimbɔra maa mi ni naa ŋɔ maa di lan ka din yɛn niŋ shɛm yi bukaata mali ma. Yi bukaata mali ma. Din naɣ be din ni kul nyɛmi ti mali dahimbu biɛla ni ti dahim ti maŋa. Dama a ni daa chaŋ Gurintiŋ ti di timo maa, di dibu shee gba daa dahimla maŋa. Di zuɣu doole n-nyɛ li ni nir kam zaa ŋun kana n sani ni o ti nyu kuɣili ŋɔ shee o gba dahim o maŋa. O miri yɛla, hali n yɛl o yɛm gba ni daa kana ka a ti ku n tima lala ka ti daa niŋdi di zuɣu n miri yɛla. Yawɛ, Yawɛ ŋun daa zaŋ ti ŋɔ tima, ka Yawɛ daa puɣili chaŋ ni zaŋ ti ŋɔ tima ni zaŋ kam kana ka ti zaŋ ti ŋɔ to. Kai! Zaŋli timla zuɣusaa, timla gaa zuɣu, timla zuɣusaa, timla gaa zuɣu, timla gaa zuɣu, timla gaa zuɣu. Maŋli ni tuɣili luɣili kam, timli luɣili kam, timli luɣili kam, timli luɣili kam ka bɛ yɛli O bɔri ni n fabili ka o kpuɣi ma dimli ka ŋun fama a ba duniyanima n yi yɛli ka di kana yɛltɔɣa ka n kpɛya o bɔri ni n fabili ka o kpuɣi ma dimli ka ŋun fama a ba duniyanima n ti yɛli ka di kana yɛltɔɣa ka n kpɛya to dinzuɣu I'm afraid oh I'm afraid I'm afraid yeah, I'm afraid oh hey zamba kura yɛli n oh I'm afraid. Dondira. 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 Nola. What? A ʒiya zaɣ. Ʒini ma. Wai, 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 wai. Hey! Rafik. Rafik ka ka bi ku yɛra ni Rafik ku malila liɣiri n-ku chɛra. O ku paana ka niriba ti ʒiya. O yɛn siɣisila loori maa gilaas ka tooi liɣiri chana ka chaŋ. Rafiki. Woi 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 woi.